tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Banda, mdzukulu wa Njaiko, kapena kungoti Njaiko. Kukulandirani lero pa 23 November in the year of our Lord 2025. Programu inaso ya Hot Current. Amatipatsira maprogramu wa ndi a Series Enterprise. Timabwera pano sabata ndi sabata kuti tidzonikirana, koma ndimafuna kuti ndikuonetsereni andevu zamwayi. Mafuna ndiyankhule mawu achipongwe ndenda bweza. Ndisatero? Pano sabangane po. Ndimabusa rubati. Sabangane po chipongwe. Fana adala chipongwe. Iya msabange chipongwe. Ndi bale wanga zonali limozi. Ezo. In fact nkhani yake ichokera nthu. Ndi musabange chipongwe. Acha bwino. Teni yambani bwino. Lero sitangufika ali sothamanga kuchali. Ezona tisunge siku la sabata. Ndikulandireni vamula chena. Basi raisi. Ina nkhani wadaisia. Basi what is that chipongwe bwana? Isabuno. Chifuka ni sabuna bwino bwino mwabasira wa mfumu mwabasira aya ainasia kaniyo inayo imalora kumwe koma ndimafuna kuti sabata yatha kudalibe kachipewa kadabwera sabata yatha kachipewa yeah, so ndimafuna kuti in a very special way ku Australia kuli mzathu dzina lake timati Peter Mafuleka atadzabwera ku holiday ndi pamene ananena kuti abanda ndi kaphatso ine ndipatsa kachipewaka paka chipewaka musamaka nyoze kachokera patali ndiye kazi weroweza kaino kazi ndi pamene akunena kukoma kuchipewaka kukutemani ndene ndikuti andikuitanitsirani kana ndena imbiratso fona Amafuleka kuti akomanza ngaja akafuna kale kazi ndiye chero kena kwa alembi sono ife tinkati akumana ngawasa alembi kokhala kuti zipewa kali ndimbiri yake koma a second vice president ndi member wa gulu lathu amavala sura ibanga bekana nankula akuti amene palibe chola kuinga cha chipewa kwambiri koma zomana mizira ali mwe kumana ndando mavula chipewa achi kumana ali ndendi ule chifa iwo ndi akunena kuti ukakumana nawo usavula osavula chipewa sule mu osavula shati ndiye ife tinkanena kuti koma zipewa zimenezi malingana ndi mbiri yake kuti alembi angavale ndi alembi anena kuti mundinyoza mpaka adakagula kawo ndapeka janana ndilaru ngaphaso ka graduation kazi ife tatumiza uthenga ku Australia kuti alembi akasuka apita Mafuleka ananena kuti are you sure ndiye ndikuti are you sure chifukwa chenanga sinda alembi ndiyakuti mpaka anokenako sabata yatha ndi pamene kafika kachipewa ndiye chero afumu ndingo wangu masanga zipewa zisankhani mbiri yoyipa sikuzoti kudakwa cha zona koma ndo inakana ndiuza kuti mmene mwambira kuzivalia pa hoti kale ndimazisintha kwambiri mwakangati mwazichosa ka stigma kena kuti sizoyipa our second vice president alinato mwina tena koma nanga chipewa chitala kwa chana mfumu munthu kungovula chipewa so timafuna tinene kuti andiyeyo samafuna kuti tidzinchula asamafuna ndithu amatiya msaineyo ndi wapabata sindifuna anthu mudzindichula koma watechitira chokoma akubweranso mu November mu December mu holiday mwina asatibweretsera tosinthira yakoma mutilole ndithokoze kuti ndinkangoona ngati ni majoko koma naona abanda akunena kuti kodi mutausankha kala yanji neza abanda nthawi zina amapanga majoko ndipeza kunena kuti akuti cheo yakwabwera tu paseo mbona kachipewa ine ndikuthokoze komanso ndithokoze Amafuleka nkhani imene ikuoneka apa ndionena kuti ali panthu ena amene amatifunira zabwino so it's not necessarily in the chipewa koma it's the goodwill imene anthu ali nayo chifukwa cha ntchito imene tikugwira kwagwirira amalawa in fact iwo ananena maoso omwewo kunena kuti it's a token of appreciation anyamata inu mmatiyankhulira koma inu ndiye chikutemani bwinoto inuso amachichola tichichole
So amafuleka ku Australia Peter mafuleka mphatso zanu zafika and we appreciate ndipo pala anthu ambiri amene amatifunira zabwino even nthawi imene timapanga masankho ine ndinapita kumulakho kutsiku lina mayi wina ananena kuti akoma ndakubweretserani madzi mabotolo akuluakulu amadzi so anthu amadzira ndangwe wadzina koma ndikana chilobwera kuti ine ndakubweretserani madzi mumwe koma hayi madzi omwewa paliso madziera hayi timango ndira tambala kudala liti Sanairo. Bwesa bagenda latest pano ndi tambala. Inu bune muja zambiri. Ya kwa tambala nani bwesa bishop uchiwewe. Oh, bishop chakula nitumia uteka. Ndakuzala bishop uchiwewe. Aliponkuno. Anali bwesa tambala nditu wamphafu. Sona namusunga mpala mazuro kuntenga hapo pita kunyumba maya kuti ameti muwete. Tisajeya. Tu moti tikweta nkhuku pano. Koma musaiwale kuti latest watu. Ifetajeredwa latest. Mokuti ndinakajaso kachikena. Ndinauzaso kuti uyu ndijaso. Fila mwele okazate. Tizimanga declare. Koma ndimafuna ndinene kunena kuti kaya ndi mundege kaya ndi mubasi kaya ndi mashopu everywhere we go anthu amatilandira anthu amafuna ajambulitse nafe anthu amafuna atilankhule ena amafuna atilankhule za kukhosi mwamwina nthawi sitinga pakhanayo we have received so much love chifukwa cha ntchito imene timagwira izi zikutanthauzira kuti we are on the right path ndipo program isiya masewera program iyi ndiye madzi owira ikhoza kusupula zona and ife city mazitenga ngati anzeru kwambiri kapena odziwa kuposa wina aliyense number 1 chisomo kupita kwakugwira ntchito ndikugwira ntchito mwasangalasa anthu amene akuyembekezera city mazitenga mwachibwana so mene mwanenera chikondi chimene mationesera tikakumana nanu matilimbikitsa you give us more energy I think inde kuti zimene tikulankhula zija zikuchita resonate well the expectation ya Malawi komanso ndi uthenga umene timanyamulira Malawi kwa sami Banda amene nthawi zina chifukwa cha mphamvu satha kukumva zimene zija komanso ndinaona kuti andale sauzana zona amaopana ndife muno timanena Mutalika. Inu simba kwachula ajakwera inu. Ajakwera. Tamfani zizi. So pano paso nde kuti tizauza Mutalika. Na Mutalika mukuyankhula bwino komano these boys, these girls. Taonani kuti zikhala bwanji chifukwa zimene muyankhula zija munasankha anthu kuti azizichita. Anthu ochita aja kakha kuti sana kumveseseni kapena uphonya pena pake. Anthu azingoti Mungu yankhulani. Ndi amphamvu bwanji program iyi. Inu alembi athu pano pa Times Cathedral. Archdiocese. Unafuna ndimve kumalizira Dea Sanduka Cathedral. You mustn't pasinka. You mustn't kana sana international ministers. Pali anthu ambiri amene amakhala ndi zinthu zakukhosi mdziko muno. Dzikoli ndi awina aliyense. Koma amakanika kuti ayankhule chifukwa alibe platform. Ena ndi ma platform koma alibe ufulu umene ife kuno ku Times 3 nawo wotha kuyankhula. Timathokoza kunena kuti we are independent media house timakhala ndi zathu nafeso koma sizimalephera koma generally we are very free people amene timayankhula based on kafukufuku wathu komanso ndi mmene ife tupangira analyze zinthu on the ground. Now Amalawi zimene zozo amazisowa chifukwa ambiri sakuyankhula za chilungamo. In fact chimodzi chimene chagwesa maboma ngakhale kumbuyo konseko nchifukwa chimene chochonena kuti anthu ngakhale a media amene amawanamiza asogoleri. That's right, amawauza maboza nkumaonesa ngati kuti zonse zili bwino pomwe kutha kukuuzani kunena kuti apa mukukhoza apa mukulakwika ndi chinthu chonena kuti inu ngati asogoleri muzichitenga of great value ndipo amene amatitenga ngati ife ngati adani they are just wasting their time chifukwa ife tilibe any personal agenda against anyone. Analipo ena ankaona ngati ndife otumidwa kana later on azasindika komatu anthu achamatuza zona. So we really don't have same thing with this government. Tapemphe kunena kuti pamene mwayamba bwino chonde tikamakhala ndi program muzimvesera chifukwa zimene tikunenazi tikunena zinthu zoti zikuthandizeni. Ma meeting akafika Sunday 6 koloko kuyimitsa kaye kuti bala nyamata atiyankhule mapadera oba ndakudulana ndikumalisa kwanga nkonena kuti the aim of this program is the goodwill for this country kuti dziko lichite bwino asogoleri athu apambane fika akapambana tonsefe ngati dziko tipambana. Inu munali mawu pakana angondichosa mawu amene ndimanena kuti cholinga chenicheni ndi ifeyo dziko likachita bwino chief ife timakhaso muno
kodi forex ikakhala muno Ifeso tikaswaipa kunjako magalimoto amene adulawa pachambiri sitimatha kugula ya tsopano timagula kuchokera kunja sikuti magalimoto anakwera kumene timagula ayiso ayi mitengo yasokonekera papa chifukwa choti forex simapezeka m'mabanki ndi kumene mweja so magalimoto oti timagula 10 million pano ali ma 25 million sikuti akwera magalimoto ponde international market ayi banda ngati galimoto ina ali $5,000 is a $5,000 koma iwe kuno kuti uisonkhanise $5,000 iyo matatalaza amene kumana nawo chanchani black market rate whatever ndi imene zapanga affect kuti ino anthu akumakani mantha kuti kamene uli nakoko bwana kukonzesa komweko kuti akakaka kundipulumuka sindingaguleso ina timanena kuti ndipo ife timanena kunena kuti simungapite ku masankho mukuthibulana nokhanokha nduna isi kuyankhulana ndi awasanga nditere awasa kumwena nati India ndiye tikunenanso a DPP kuti for this chisitima kuti chiyende pafunika kuti mapoke akolane zoonadi ikangoduka simagwirayo imodzi masala nkulako kuyankhula kotero alembe ayiso a house divided cannot stand. Nkofunikira kwambiri kuti a DPP mugwirizane sizimatanthauza kuti simungasemphane maganizo no you will, there will be differences in opinion koma the big agenda should not be lost, and at all times you should fight together as a team, not for your personal interest but for the agenda of Malawians. Ndiye umatha kumaona ndicho andi period imene mukudusayi ndiya goodwill in the period yonena kuti wina aliyense amanena kuti amayamba bwino yasiyeni nthawi sinakwane mukufulumira kwa ndi anthu akufunaniza bwino kuli chithu chacho imene mwambira opsinya chiphulika liti after that chaka choyamba tufinya chachiwiri chachitatu amene ladi chafanana kaya ulenda usitikafika goodwill ili ndi lifespan very good summary. Goodwill has a lifespan. So pamene lifespan ili choncho chonde exploit it, take advantage. Pamene mukusempana maganizo onesesani kuti wina azichepese. You can't have all of you trying to make decisions. Pamene okhala kuti ena sogole ena azichepese kuti tentenderei. Mwachitsanzo msanga pakhali medu kambirana tikanakhala kuti tapitirira ndi boma la MCP mmene mafuta akupengera papamo abwana anthu sakanaimva ikanakhala boma la MCP lapitirira lisankho chichi ndikupeza kati lawinaso koma mafuta akupitirira choncho anthu sakanakhala chete utanibe koma papa anthu akhala chete akuvesesa kuti mwina kusintha zinthu zina don't take it for granted. Zikuoneseni kuti anthu akutipa sampada, people are still believing in what we want to do, but that does not mean kuti inuyo ndi Mungu chitenga kuti azingotero anthuwa. Timakhati kunena ife kuti anthu tusamadana ndi munthu. Munthu yemwe kuti mwamusankhanoka simungatipezeke mwamuzo ndaso nkudana naye amadana ndi kachidwe kako ka zinthu because amakhulupirira. Pamene mukubwera paja mmalonjeza anthu ife tipangaiza anthu amazitenga zimene zijazi. Nkusinthana ndi vote. So the promises is what inspire kuti tivotere kuti. So zimene mwayankhula zija zimene zija zisizikuyenera kuti zisinthe kaya inu mudusa pa moto kaya mutani mukuyenera kuti mupange because deal yake ndiyo kuti ife tizakupasani izi nde ife tapereka vote based on those promises. Once you start changing nde kuti deal ija taisokoneza kudala achakwera kudala aswira kudala apita muthalika kudali ena my Joyce Banda kudali akabambe atupere muluzi ndiye a DPP adanena kuti ife mukatisankha sukulu yaulere ya ku secondary ya secondary ma fees amene malipira ma examination fees ajatitesa komanso tionesesa kuti chakudya chipezeke food security zikhalapo nziko munozi zomati kumangosaka chakudya every days ndibankane nanzawo kunena kuti izi zuchitika zizana bwana ndiye tidasinthanitsa malonjezano aja ndipo that's what you are saying. That's what I'm saying. Tidasiya aja nati amene akunena zabwino oti tinkhulupirire anthu a Mulungu ndi uyu nde mutakuona chinantindi cha anthu over 3 million people amene anaponya vote ananena kuti amthalika onda amene akunena zogwira mtima ndi adaponya vote mbali yawo atani apanga anthu aja
kwasalano kwanu ma deliverables are now, because once you start changing that they will deal with just the nde amutharikawo sangakapezeke ku Karonga kunsanje kuchitipa nthawi imodzi asankhanya mata nkhani pamenepo itamba suleni bwino mwina kuyamba. Yes, so mene mwaneneramu kuti amutharika ndi amene ali pasogolo koma sangakhale he is not omnipresent. Si mulungu kuti atha mapezeka kwina kulikonse, ndiye amakhala ndi poyambapa pali vice president ndiye pali second deputy president ndiye after that kuli manduna zosiyana-siyana, and even on top of that kuliso anyamata ena amene akugwira ntchito zosiyana-siyana. Now the issue is masomphenya amutharika ayenera kukhala consistent ndi zimene inu kuno mukuchita. Sizoti kunoko akakupasani plot muzichita zanu ayi mukuchita ntchitoyi on behalf of the this is delegated power. Okay, so chimene chimachitika nchonena kuti anthu akapasa maudindo kumene kuchama mbaso ka ufumu sungafululebo kumene sungafululebo watumika akasanga apa bajadiso apa pakati maufumu utiye mphamvu zobwerekeza amutharika ndikuzani shuwa mpaka ufululira boti kusanduka so amutharika kenas asima amutharika so zimene tikunena zonena kuti ayi please andi ndizankanena zonena kuti sindisekerera ndikaona potero ndizachosa. I hope kuti kusogoloku zikachitika motero a president apereka chisanzo poonesa ndithu wina ndithu atamuchosa kuti aphatikire chiphunziro. A president akakusankha muli anthu ambirimbiri mdziko muno kupezeka kuti iweyo ndi mmodzi mwa anthu ochepa amene akhulupiridwa kukatumikira mu boma la Mutharika, kutumikira Malawi. Uchiyese chinthu cha mbali uthunthumire nacho and umvesese, understand what you supposed to do. Ngati sukumvesesa pita ukafuseso kuti ndiyende bwanji bwana pachigulupa cha sinambe ungandilole kuti ndikumane nanu bwana mwati ndikapange bwanji ndipange bwanji bwana kuti pamawa ndisakuchiseni manyazi inuyo, chifukwa zopoira zonse zimene amapanga zimenezi amachita manyazi ndi bwana ucha. So bwana kuti ndisakuchiseni manyazi bwana kuti Amalawi asankhule za chipongwe kuzida lanu tikupangeni ulemu umene Amalawi akuonesani fa Amalawi aonesani kukhulupirani umene akukhulupirani ife tionesese kuti tiyende nako mpaka chali chikusiti manena kuti ife ndifa ntchito chabe ndifa ntchito chabe sitingati tamandire ya ntchito ife mukati tuma ife tikwira ndipo tikagwira sikuti anthu aombera mbanja ife aombera mbanja mfumu because ife ntchito chabe ndifa ntchito chabe ndiye munthu ungapanga ufumu ndi mphamvu zobwere pamenepo chifukwa chokuti ambiri amene amafuna mphamvu zimene zija amakhali ndi zolinga zawo zinafuna mphamvu zija osadakagwira ntchito ya bwana because okagwira ntchito ya bwana how can you be doing zinthu zosiyana zimene bwana akunena? How you cannot, chief. Ukuyenera kuti zimene nanena muno mu program ina yake kuti inu yonse I think munali mboni kuti kudabwera anthu ena kuchokera kwina kwake akana kuti abwana athu olataka kuti asangalala ndayankhula zinthu pa gulu zoti tazimvira pompanja kuti bwana ati chani ife timapanga ukatani kukapanga zimene ani abwana zija kuti zikhale zoona tingoyerekeza kuti Mutharika abwera pa Chichiri secondary school for example ndiye pamene pachakomedwa palibe mpanda palibe basi sabata ino yesadate pabwere basi mumange Banda ndiye kuti msaka patha abwana msaka kwene azigona pompanja ni ma contractor kuti Banda uchautani Friday lisadakwane mpanda ukhale utata ukanene kuti bwana dola imene ndechokera pati bwana mayankhula bwanji pamene paja no your king cannot lie fumu yakusingana ame ngati ayankhula chasanduka directive musimatheka bwanji president ulankhula kasi anthu amapezeka kudelera zichati nkanena zija kuti munali anthu udelera chifi chifukwa choti amati akapezeka kuti bwana alamula iwo sanachita anali nditi ma stories timamakauza bwana bwana mukuziwa chanchani so osamamvera ma stories. You have no business buying stories, chief. Excuses are excuses. Inu ngati mukwena ati mufike ku horticulture ndi kuno ku 6 o'clock. Timamba program ni 6 o'clock. Chief, musandiuze zimene machita kuti mupezeke pano pa 6 o'clock. Mukwena muzingokhala panopa. Kaya kukugwa mvula, kaya gali moto yanu tayalapha, kaya polisi akugwirani pa nsewu. I don't want you to know that. Just be here. Ntawemeta gwiriza. Iwe Wesco. Yes. Chibwana sindikufuna magesi ati yaka kupezeka kuti directive imene jai
even amene akuyenera kuti asatire kuti directive imene apereka bwana ija kodi si kupangidwa. Why are you ignoring a presidential directive? How dare you? Who do you think you are? Bwana lankhula and you think you can just ignore him? And the bwana somehow anthu amakabuchuna ma stories and kumakamvesera ichifi tikadina kuti ziko sitingasinthe zino tikakhala ndi attitude imeneyo. nde china chimene cha unangaso dziko lino pankhani imeneyo timakhala ndi ma parallel structures of authority. So tilekeza ngati ndi company ya boma kumachita zoyika zonena kuti ate awa amaziwana ndi wakuti mchipani. So ndingati kuti mphamvu zawo zimayendera that route. Nde pali ena amene achatusunga akhuzi amene achatukhala ngati ndabale yawo awakuti kubomako kuchipaniko and zimene zitakhala tikuziona kuchokera kumbuyo. Ndiye ndimanena kuti ngati zija za authority zija ndio umapezeka kuti even anthu ena amene very professional amalephera kuti agwire ntchito because akuopa, because awa ndi anthu onena kuti amakhala ma spy china chilichonse amatenga kumakapereka ma report kucha and ma report amakhala twisted reports, umakhala gossip, umakhala zaboza zambiri. Mapeto ake those that are truly professionals they're so frustrated working in this country amangozisiya kuti bola atu basi tikulandira pa end of the month. Now we cannot develop as a country like that. Tenoti fika pa nyengo yonena kuti it can't be business as usual. Aliyense aponde gear titukule dzikoli. Koma anthu akangoti mene zikukhaliramo basi aliyense basi bola survival. Zida African support nduna ya boma yopanda mphamvu. Ma CEO ama parastatal kumachita zinthu line minister osadziwa. Yes. A minister akufunsa kuti kodi asiwo mwana kuti ali Malaysia Sanziki. Doesn't see the need. So we cannot run a government like that. So ngati zimene zimachitika amati munthu wanzeru wina akamala kwitsa iwo matengapo phunziro. Zimene zimalakwika zimene zachoka papa mchifukwa chake amalawana nawo daya tesezina kumani. So ino simungabwere kumapanga zomwezo kumayembekeza ati amalawana kuti it's okay chifukwa mupanga ndino. No, DPP basi. It's okay. No. Amalawi sakufuna anthu amene sakudziwa chimene akuchita. That's right. Kuti azalamulira because amalawi akudziwa zomwe akufuna. Kuma chifukwa mmene tapangira ma systems athu 21 million silingamba kumane daily kumanira kuti pangeza kuti simasankha anthu mmodzi amene amatitsogolerera. Nduna zamphamvu zokuti zikudziwa zimene bwana akufuna, zikudziwa zimene amalawi akufuna, akudziwa kuti ndi 5 years tipange deliver and 5 years yo ndio kuti tikachosera chaka choyamba tasandi follow. So ngati sinapange zinthu mu chaka choyamba anthu amba kukanda kunkhongo kuti amekisa yamba olengeza kale kuti masankho kuti Africa masiku kuti yani ndio tamwalawira please tangovota kumene te tipumeka. Koma it's just a reminder. It's just a reminder kuti this 5 years will go. A Joseph Mwanamveka adabwera mnyumba ya malamulo sabata imeneyi pachisanu kumvera mwana wa munthu kumaona kuti munthu kuti akudziwa chimene akulankhula. Emphasis pamene first speech ukamalankhula palipene amafuna kuchita emphasize. Ndibwerezanso mwina simunandimve kuchaya pena umafuna kudusa mwamsanga pampotelera mu speech kama olola likitu pena mari kuti apa ndapo apa nyamba ndi umadusa motamanga koma mwana wa munthu adabwera ndi mphamvu pachisanu za misongo. Koma chine chimene chidandikhudza adona kuti tiyambire pamenepo nkuti akuti kwina amaliziratu ucheni ma allocation awo kumaliza within 6 months. Atero ndithu nzona nzona apereka ndithu mpana magrafu kwina 100% ena 94%. Ndalama zimene zikadagwira ntchito 12 months anthu nkuzilira kata 6 months. Yes. Azija tiyambe ndi inu kapena tiyambe dia sankhani ndino yamba acha bwino akupasanule mwa alembi mwayamba bwino ndi imene mwanenera chimene chimachitika munthu akakhala kuti kugwira ntchito in your area of expertise even imene umayankhulira zinthu zimaoneka kuti uyuyu sudangolankhula zinthuzi koma akudziwa zimene akulankhula. So ndikulankhula ndi kudziwa zimene akulankhula ndizosiyana. Nduna ya mfumu akayituma kuti kayankhula imati amfumu akuti mfumu yo ikamayankhula imati mudzi mwanga muno ndikufuna zakuti those two are not the same. So sometimes timatuma nduna ya mfumu kuti ikagwire ntchito ya mfumu. This for me I believe that tuma mfumu kuti igwire ntchito ya mfumu. So that's why you see kuti ali come
amafotokoza modekha bwino andivina atamaliza unaona nyumba yonse ikuyimirira kuombera manja. However kodi anati chani chifukwa kulankhula bwinonso ni nkhani ina koma amati chani tingazipange bwanji mwayambira ndi ujena anazadandaula kuti momwe tikufika theka la chaka la chuma okay zikuoneka kuti tapitilira ndi 281 billion mmene tinayilekezera kuti pomafika half mid year ya budget tikhala titagwisa ntchito ndalama izi tadusa zimenezozo ndi 281 billion. That's a lot of money. Imene ili 8.8% ya budget yo tadusa ndi 8.8% more. We should have been at 50%. Then we are at 58.8%. Okay? Now, kupanga project kuti kodi tikafike no theka lina lomaliza la budget tikuyenera tipange banja kuchita project kuti kuyenera titonjezere 512 billion kwacha zimene zikusuntha no budget ja kuchoka pa 8.077 trillion kukafika pa 8.589 trillion. Now kuti noti mvesese kuti chifukwa chani tadya zambiri pamene amasanenapo kuti malo ngati kunyumba za chifumu adadya ndi 200%. Now kumene kwada apasa kuti chaka chonse cha thunthu agwisa ntchito 67 billion kwacha ayimi antha yonse mu half chaka 6 months. 6 months Ena so akuti 5. ayimaliza Akuti 5 months. Now mukukumbukira inu kuti tikupanga budget adazakambapo nkhani imeneyi kuna kuti tikupita ku nthawi ya chisankho kodi mavoti enawa mavoti line paja imakhala vote by vote malaini enawa tiyapanga bwanji inani event kuti mwina zisankho sizinaende bwino kodi sikhanga tikuti enake tikungwapasa phwando anthu ni manthawo so ambiri mwina akunena kuti mwaona zichatinkaopa zicha so amene akuoneka ngati kuti according to zimene amayankhula anduna amene adya ndalama zawo zonse ndi nyumba za chifumu state residences 100%, office of the president and cabinet almost 100%, office of the vice president kudalaza mbawu. Yes. Kudalaza mbawu. Yes. Okay. Ni office ma president. Okay. Omwemo. Okay. Because ikwina kundi kunyumba. Oh. State residence. Ndiye kunyumba zo subsidy. Amaliza. Office subsidy. Pit. Double pit. Ayi musate. Kunyumba kukungunura. Office so kukungunura. Double pit. Ish. Then office of the vice president kumene also at 98%. So zali wangu kunango saa 2% kuti nawo amalize ya chaka chonse ndana zakambaso kuti ku Ministry of Lands ndi kwina kome apezekaso nawso asakaza ndalama za Ministry of Lands 94%. Yes. Ndi ku National Registration Bureau 81%. Yeah. Mwina so kungonenanso kuti ku zisankho. Yes. Zisankho tinachita overspend almost 50 billion. It should be 50 billion, representing 30.7% overrun from the approved figure of 162 billion to now kumafika pa 212 billion by the end of September 2025. Yes. Muimbe tsabwanje nkhani. Padafuta mpate. Ndalama zizapita kuti. Nkhani anakambapo ndingoyamba nkhani yokhuzana ndi kayendesedwe fiscal discipline. Anayamba bwino amsisia kuna nkhani za manambalazi ndizophweka kuziyankhula koma mukapita pa ground in terms of implementation kodi muli ndi kuzilesa kuli ndalama mukuziona kuti zili apo kuti munena kuti ya itisaje nthawi yake sinakwane komanso pali chisankho chikamabwera pamakhala mtima ochonera kuti sitikudziwa ngakhale mu mtima mmatha kumanena kuti ya boma ndilomwe sitikusintha koma pasi pa mtima mmatha kuziwabe zona chisankho you never know ndiye kuli kachisimu koyipa koma funa kuti anthu angu opakula ajeretu because sudziwa kuti whether you're going to be in government or not ndipo zimene zizi ndi zinthu zonena kuti we are not even targeting anthu MCP then tichite target system imene iyi chikhalidwe chimene chichi khalidwe imene kuti moving forward izi zinthawi samachitike ndiye ine mukandifusa ndikuwuzani kuti jera ili pamenepo ine mukandifusa kuoneka kuti panali weakness ya usogoleri pamenepo ine mukandifusa ndinena kuti ndiye kuti so tinalibe ma systems proper systems to really follow up fiscal discipline yathu inali ngati yongo yankhula koma ikachitika ikafika mbali ya implementation zooneka zimavuta kwinapo tenti zinena zoona inu ndalama zimene zikutchulidwazi
zimaoneka ngati kuti ku account kuja kumaka ku state residence kumakhala ngati ukamba ngati zinthu za asilikali zija zomanena ngati nkobisalira kumachitika zinthu ndamva mwanamveka mpaka akambapo nkhani ya audit mmadziwo zonena kuti timangoti za ku nyumba ya chifumu anthu akhala kumabisalira kumene kuja kumachita zinthu mu dzina la ndalama za ku nyumba ya chifumu. I think as a country we cannot afford such luxury. If anthu osauka. Chimene chimapangira budget nziko muno mweti minatengobwerera pang'ono sikuti timakhala kuti ndalama zija tili nazo ndeti kupanga budget. Timapanga budget kunati kufuna we start with expenditures. Tisakaza ndalama zingati? Tisakaza 8.077 trillion. Ndeti zipeza kuti. So, mmene amayendera ma allocation aja ndokuti ndalama zija zikamapezeka ma controlling officers aku ndalama ku treasury aja amapereka no malingana ndi imene tinanenera kuti tufuna zakuti. Chodabwisa ndicho kuti ena aja even chaka chimatha kutha akuchonderera tipaseni ku yathuyo tipaseni ka osapasaso. Awawa enawa zimatheka bwanji kuti yawo adyeratu yonse ndalama zokuti sikuti zinalipo ndikale banda timakasaka limodzi mkapanga. So you can see pena zinazo zobwereza ndimafuna ndifunse mwamvesesa pamene pomwe tinkanena kuti ku state house kulowa malole anthu akumakadya akumalandira 50 sawu mukumbukira naika pasi pompano ndalama zake zomwe zikapita tukamba zina tifunse ino auje. I cannot categorically say kuti anatenga ndalama zimenezo chifukwa I don't have that evidence. Koma chimene tikudziwa nchonena kuti kagwiritsidwe ntchito ka ndalama ku nyumba ya chifumu could have been better. Chifukwa ngati mwagwirizana kuti pachaka mwena kugwiritsa ntchito 67 billion inuyo within 6 months ndalama yonse mwayimaliza. It's either pa budgeting simunapange ntchito ane bwino kapena ma controlling structures anu kapena anthu samene akuchita control expenditure ali ndi vuto either pa extravagant expenditure kapena ena akuba kumene pamene popo. So sizo nkhani so yonyengererana and as I said we're not even targeting MCP. No. Chirungamwe icha after all ndalama zoni za Malawi. Misonkho ya Malawi. And ndikwadabwa kuti anthu ena kumangozikamba ngati majoko 65 anajatu koma anthu timadziwa timene ni misonkho yake. Tizimva chisoni koma sizitipweteka as a country. I wish as a country tena kafika mlingo manena kuti kukumana ndi munthu wandale nkumana kuti achimene no, what are you doing? You have my money. Banda, inu kundipasa ndalama zanu 100,000 kuti ndikakugulire ndikachano ku game. Inu kupeza ndalama zija ndazipanga pena. Ine ndikuzani ndona kuti mundibwerera ku office kwanu. Munata ndalama yanga bwanji. Asimumamati. Ndisamuka. Kuma mboma mtipata. Kuma how come kuti anthu andalewa tima walola to plunder our resources. Nkuma sekera kumaombera so much and give them more. You understand? Because here is the thing. Is this is a truga clearly like this chifukwa ndi boma la center. Okay, sindikadadziwa. Zikanapezeka pakanakhala njira ina yake okambira nkhani imene iyi kuti sadruke like this. Akanapambana iwowa. Panopa kwaonjezedwa 22 billion more. Imene push eno budget ya State House to 89 billion. Awa apa 22. Yeah, ananga siku. Analibire pali. Asopogwira. Now, amene anakapitilizawa. Pogwira nakapatenga pati. Ezona akanatengaso zina kumano sizina katuluka clear imene zikuonekera apapa. Zatuluka clear 67 kutiudziwa kuti ya tap city. Chifukwa chobwera nanu. Ndena akuti mumphikadi mulibe rolo nthu limodzi. Kodi maitaphika ngati chimaononga ndalama ngati ku State House. Nchiyani? Okay, mwina nthawi yanga poti nthawi yathu iyi nimaona bengati kuti mwina paliso zina zodamala. Okay. Kumene kuja ku chief ndinda iweyo uli nduna tingwesezera kuti amachola. Tiyuza pano. Amachola. Tabwesa ndi 10 billion kufunika ku nyumba ya chifumu. Angalimbe. Sangalimbe. Akuitanisa ndidani. Amwe imazafika poti dola yako ifuna ndi ndani kumene koko. Zimamanena mfumu kuti pena amakhadi ndanyamata ku nyumbako. Sokuti mina ndi mwene wako ku nyumbako. Anyamata akhala munthuzi mwa bwana. Akhala munthuzi babwana Nde munthu sukusiwa kuti kodi imene iyi akambirana ndi mfumu yo. Kodi unatuma nda mfumu. Pakamba ndipo lo sindi mopyezana. Chikaja kuti chanja. Iwo ngakafusa chikajawo kuti amsisha ndi munauza. Aimtia kuti zimene zichitika pampa. Ino mungu you understand? So sometimes unto
they abuse that privilege that they have. Ndikumapezeka kuti ndenzako yona amene akwena atakanizeyo amazaganiza kawiri ngati akuyifuna di bwana ndendakanisa akamuza kuti chani. Okay. Fana wausiru bwana ndi amene akufuna kuti muchoke pa mpando afuna kukhiyeni. Okay. Iyo kutulusa dola chifukwa chokuti kumene kukwitisidwa dola sungakane mwene wako wantchini chifu wabwera pa ntchini paja mwagaisa zingati kuwereko tabweresa zimene mwagaisazo mwanganati bwana sikunadi ndibweresa poweruka. You understand? So responsibility. Yes, responsibility when kuchokera kwa anthu amene timachita trust kukhala kumene kujako. You're sitting behind power. Please use that power in an accountable way, because you must account to Malawian people. Yeah, munati mulizoti munakule pakhale mwe. Oh yeah, imana kuti na pali zina titakusuntha. Sunte. Yeah, nanga sikuliza kulitu anthu ndalama tu azipeza kukanganyasi no panopa. Okay. Koma mafuna tukumaliza imeneyi. Tipange bwanji inu mwanena bwino kuti ndalama za Malawi. Yeah. Tili ndi boma latsopano. Tili ndi state house yatsopano. Tipange bwanji. Ndipo funso lomwero kuti kuli muganiza kuti chimene chinaononga ndalama and I would want to know. Chimene chinaononga ndalama chani? Chisankho. Chisankho chaenda bwanji. Nesi chisankho chinandira ucheni amayi amayinda akumasankho. Yeah, amene ajata amayendesa chisankho. Ili kuno chisankho ndimapangira kumene koko. Ndia iwa jamayendesa koma okasewera ujeni wa mfumu. Kuli kuchisankho umese mayi chisankho chinandira mayi anabe. Ngati bungwe loyendesa zisankho. Chisankho chimachitika. Koma opikisanawo. Amapanga mpikisano kuti apambane. Okay. Nde masiku anowa tazilowesa ndalama kwambiri zimene zijazi. Ili mwayankhula kale. Mwakambaza way forward. Koma ndimafuna ndidziwe kuti ndalama zinaonongekera pati. Amalawians they deserve to know. Yeah. So ndalamazo kuboma zinaonongekera malo osiyanasiyana. It's not just one place. Apart from kumeneko kuchani ku nyumba ya chifumu, panaliso zinthu zina zimene azikamba ndonaja. Anakambapo ndikhulupirira munamvera zonena kuti ngwerekeza ngati kuma embassy. Ati kumakhala tu muzi wa anthu ku embassy. Akamba zimenezo. Ndiye tikakambaza maulendo. Mangu ikana mwenye. Yes, ndiye mapezeka kuti banja limozi la nyamulana kwina kuno kwa anthu 9. So the government of Malawi is looking after 9 people, but mukamawerenga head count ya embassy yo mwina alipo 15. Komano behind the 15 people there is a village. That's why akuna kuti panopa they want at least to put it at 5. Yeah. Kuti kuzikhala officers 5. Okay. Ndiye so kunali kulembana anthu ntchito. Kunali massive recruitment ya anthu to the extent yonena kuti revenue yonse imene tinapeza ngati dziko kufikira panopo 40% yake yapita towards kungolipira wage bill. Yeah. Ili mukakhale apo. Sichikanena sichi. Yes. Tikanena amanena kuti tuizo studio yankhula bwino. Yes. So pali ndithu njira zambiri panali kungokumana mu Shoprite. Kodi muutani pano? Mwandisangalasa. Kabwela ni muzaendesa mulibe abale kuti muzaendesa chibox Eugene chibox amati Land Cruiser chibox cruiser kulowa mbanki. Yes. Iwe wandisangalatsa iwe. Bwela mawo za bichi kama ndakwe. Zona utabwera liti? Unonga siri ndi. Zona mawo bwana. Amfumu zimachitika ndi so amfumu zimachitika. Kampaniso nkhani yosomano yogula katundu. Yes, procurement. Procurement yoti zimene kuna zimagali moto zikulu chani external travel. Yes. Zilipo zinthu zambiri koma overall nkhani ndonena kuti fiscal control manati anamasuka and as a country going forward tifuna tione kuti kodi anthu nawa ananena mfundo zingati zimene amanena kuti izizi afuna kuti zithandize kuti pakhale ka discipline pankhani yakagwisidwe ntchito kachuma and ife tisabweranso pano nkonena kuti kodi zikugwira kapena sizikugwira. Apa Banda zokuphweka kuyankhula chonje chifukwa MCB japita ikanakhala kuti nalibe mboma sitinakachita kuyankhula chonje akanati finya kuti tandani so tipempha TPP tikamayankhula chonje tabweza muyankhula bwino kwambiri kuma modeka pano zokuphweka kumanena izizi because MCB japita. Okay. Ndeti kutha kumanena chonje popanda kulandira phone chichoka pa kulandira phone. Okay. Tikayambaso kwauza wawa chonde tisamalandire mafoni tikamachoka pano. Yeah. Makanga ndikuopyezana nyanjani because amene ankaopyeza aja tikwauza aja mwafuse kuti pano ali kutiko. Akanangomva sitingabwere pano pa ncholinga choti zangu nyozana chani dziko lathu timalikonda sitimafuna tizika
bad narrative about our country, guys. All things being equal, we should be speaking good things about our country. Even if somebody malemba on social media, so that antu akamawerenga about Malawi, they must see success stories, good stories. But sometimes you push people so much that don't know kuti yai. So panoba chief zikupheka because these people are gone. Now we are able to see pamene zimalakwika kulambula popanda kupanga. Awawa anochifanya kuti sitinambe kwa loza atisiya. We hope kuti simutifinyaso inoti kama kuuzani. Because you sit behind power. Munizi mphamvu zambiri. Chonde mudziwe kuti you are accountable to Malawian people. So zimene ukamba apa pasi. So tikungonena chifanya kuti IMCP kandi no we are saying the government yomwe inalipo imasokoleza izi. ATVP akayambaso zawo. Tine naso. Kuti mukusokoleza ni musamati use ma structures kumafunda kumati kuza chani mwemba mafoni matwe whatever no nakwa sizingati then tingopanga fix where the problem is. Ndiye kuti munatibalizina what are the benefits mwina kwa anthu amene akupanga poyamba timanena kuti munthu amene amalandira up to 150,000 sitizimudula msonkho panopa tayiwonjezera imene jai kuti ifike up to 170,000 kusonyeza kuti munthu amene ndalama yake ili pa 0 msonga ndi 0 1 kukafika pa 170,000 sazidulidwa msonkho kutanthauza kuti zimene zapangizwa kuti munthu amene uja apinduleko ndi chani 5,000 pacha ibwera mthumba mwake. Ndeno tinali ndi 25% bracket ja image atachita phase off kuchokera pa 170,000 ukafika pa 1.5 million munthu azidulidwa 30%. Kuchoka pa 1.5 million ukafika pa 10 million munthu azidulidwa 35%. Aliyense amene amalandira 10 million ndekuti azidulidwa 40%. Kenaka kwabwera misonkho ina ya nyuwani yoti tidziwe. Kwa amene timasewera juga ndi malotale pabwera msonkho kuti mukawina ndalama zija zidulidwa. Poyamba msonkho udalipo koma manati ikafika ukadusa mwina 100,000. Pano pa ina iliyonse imene watani wawinayo poyamba imadulidwa 10%, pano izidulidwa 15%. Okay? Then pabwera misonkho ya amene tini nyumba za amene anthu amapanga nawo rent. Maga nyumba izi zokhala mwanthu zitimati ma residential property. Chifukwa ma commercial properties zimene mapangira malonda amadula kale misonkho amalipira. Kati boma laona kuti munthu mmodzi ngati Banda mutaokhala kuti mwini nyumba mwina sate. Mukatolera chotolera chija simapereka ndama ina yonse kuboma. Ndiye apanga pamakhala withholding tax pamene pajapa. Mukuyenera kuti muzichita limit ndama zimene zija. Ndiye apempha Escom water board ndi Malawi housing kuti mutithandize kuti tidziwe kuti anthu nanga anthu amabisa information imene chake. So they are trying to put a system that is going to increase net yotolera misonkho kwa anthu amene ali ndi nyumba zogonamo. So ngati malipirisa malenti nyumba mwamoyo muziziwa kuti rent ija mukalandira is subject to tax. Atifotokozera bwino MRA yakuti apanga maphunziro aphunzitsa anthu. Tikamachosa ndalama kuchoka ku banki kupita ku banki tizilipira 0.05% levy imene yoyo ya bank transfer. Tikamatumizana ndalama izizi kandi Airtel Money kandi TNM mpamba ndi njira zotenezo ngati kutumiza ndalama yoposa 100,000 pazidulidwa 0.05%. Komanso value added tax inali pa 16.5% yakwera to 17.5%. Ndipo mali kudandaula kuti anthu timakati kamagula makatundu timauza anthu aja kuti musandipase kalisiti ka VAT kumaliponda boma ndalama kuti chonde tikhale compliant and aika ma systems kuti anthu azipereka ndalama because ndi njira zimene boma limafuna lizipeza ndalama kuti litani lipange. Ngongole zathu nziko muno padakali panopa zili pa 21.6 billion. Trillion. Sorry, yes, trillion. I beg your pardon. Yomwe ndi 86% ya ndalama zetu mapeza gross domestic per capita yathu GDP. Zafika hapa. Tikwena litipeze njira nditu za ntutu. Asisi pa 16. Pano tili pa 21.6. Zafika bwanji sopa 20. Ujeni yathu deficit yathu ndi yaikulu kwambiri. Chifukwa kuti sitikupeza kuti tikamakha kuti ndi forex. Timakha tikuitanisa katundu wambiri kunja kuja ndikumalipira misonkho. Now, because we don't have that, we are not generating misonkho imene tikutolera si kukwanira kuti tiyendesere zonse zimene timafuna ndeti kukongola mabanki muja ma bills ma treasury bills ma whatever nde ndalama yopereka imene jaya bwana yakwera kwambiri because basically the government is being financed by ngongole. Now zikufika pokuti if we can manage this, that's why akubwera no ndima discipline zimene akunena boma la DPP. I hope they are going to do that kuti abwera ndima expenditure controls, ma travel restrictions, ma procurement reforms kuti ngati njira ina wayana think akoza kuonjezera zina ngati njira ina yona kuti ndalama yochepa imene tikuipezayo isamatulukeso just because
sitimakhanga sitimaganiza bwino tibe ndama yokwanira tikayipeza tungoyija olondeke kofira kuti asamagwereso yes akhaleso ndi ma number of my trips amene akoza kuyenda musunga mangoyenda basi mangosika ndege malaya mako pasira kuyapo zona tazivapo mbuyo mutazionapo mbuyo zona ndi tatiye tizikhala nziko muno kumapanga munthu usamangu kodi umangopita kwa anzako ayiwo asabwera kwa sanga bwere sunga kuti kumane malaku tabwera tikumane kumala kuno meeting iliyo siya ikhale kwanu mundirole Banda azingo facha nthawi foro za mansanga akamba mfundo izi and I think Malawi amvesese chifukwa chonena kuti this is what will hold this government to account kodi ziteka kapena ayi akambapo nkhani yonena kuti external travel ya akula boma akuti kumeneko amene ma cabinet minister, ma deputy ministers, ma controlling officers, ma CEO achapa makonda kwachulaja, ma senior management, ama SOEs, amene ma heads of public institutions onsewo akuti kuyenda kunjako kukha restricted ndipo maulendo amene avomera ndokuti at least atakutuluka katatu koka sichoncho ndiye aukambanso nkhani yonena kuti pakhala ban with immediate ban imene ya ku business class kuti kulibenso zomakwera ku business class muzipita kuchani muzikhala ku economy ndiye pali nkhani ya procurement ya motor vehicles kagulidwe kama galimoto kuti iyayi government amba yayimisa kaye kuti zimagalimoto zikuluzi zodula zimene kuthera ndalama za misonkho iyayi taimani kaye akuti zikhala case to case situation kuti muchitokhala kunena kuti pavuta ndithu ndiye muzikachita kulandira chilolezo chapadera kuti mugule galimoto ndakambanso nkhani ya recruitment kulemba kwa ntchito kwa anthu kuti amboma ato amenewo kuti iyayi tayamba tayimisa kuti unikire bwinobwino ndipo pa 9 December kuli head count afuna azikachita kusimikiza kuti mwati muli kuli anthu angati Minister of Lands abwere taone chifukwa kothekaso kuti ena ndi ma ghost workers yes then akambaponso ndithu nkhani ndithu ya meeting kuti ma meeting yaja zomangotiya mwapita kumangoche mwapita kusalima iyayi bwanje enawa azichitikira pa vechu timati vechu masiku ano kumagwisa ntchito pa kompyuta mazumuwa komanso tikamakhala ndi maulendowa tiye tizikhala sensitive to size of delegates kuti awapita anthu angati maulendo komanso akunja osangonyamuka office wamakhala ndi ndondomeko yake sungakangokwera gali ndi ndege basi wapita munthu uli ndi amene watsanzika mboma yes true akutenga tulendo ulionena kuti wachita organize ndi donor boma siku ikapo wataba first place machitika chonena kuti World Health Organization double tipping ena anena kuti yambwere kuno kunonso timanena kuti tifunaso munthu tipasa allowance ya munthu wankulu pathumba ya munthu wankulu pathumba nthawi yatithe ndiye kuli ma extra budget request anthu amanena kuti ayi kwathu kutapeza kuti zonse anadya ndalama ndiye mungotiganizira akuti ku treasury musavomere wina aliyense amene atabwere ndi extra budget request akuti musavomere kumeneko ndiye pomaliza wakambaso nkhani ya ma staff ku embassy kuti iyayi nambala to be reduced mpaka na only to 5 officials amene ali ambassador moda akuembasa akubwera akuembasa akubwera tisanjeso bwino pasi munakwera zinthu zambiri zilazokodi uchidani ndeti zikeso mabasi akuembase munakwera anthu odabwitsa sitikwaziwa inawa anachulukamo sikadikayi mipanda zikhala mozimozi akutionera atu amuembase ndabale athu watugwabe pepani yagwera pamphuno nakhala kuti ndrama tili nazo nakalakondalikhalani konko koma atsike kaya sizili bwino pakira mabasi akuembase titsitse kaya ndeti sankhenso okwera tikabaperekeza maliro mpita ukalonga kwathu kuti maitana list ya mayina kwangokwera mmini mmapezeka kuti mwakwera enaka maliro sadakwere akukalonga ndeti manata kyandanka chema mazina so Brian Banda ndio kuti kwakwera komanso timuone Brian iyo yes so tipange chonchi siku members kyandanka members kyandanka tiwerengane bwino akhale 5 bas stose sitingakhale kwembasi ena tikhale konkomaso an interesting one ndi ama visa pali maiko ena amati charge ama visa tikapapita maiko mwawo ife timalola anthu aja kuti azingobwera kunoko ndeti kuna kuti ayi ngati ife timapereka polowa kwanuko katikati kwa yunkwayo nthawi yatithera iyi tidzayamba sabata ya mawa pali zambiri a president Chakwera adatuluka pa Monday adayankhula zambiri
koma nthawi tilibe chabwino ndiye sitikamba imene poti chimwenewa afuna akaphala kono wangofuna ndene kuti tili ndi mkute a president Chakwera adatuluka pa Mande yes ndi adalankhula koma nthawi tilibe tiye tikamba sabata ya mawa mawu anu omaliza ino alembi mawu anga omaliza maka ndi nkhani ya mataxes kapena kuti nkhani ya misonkho mukaona kumachita kuona kuti boma likupanikizika kuti ipeze makobiri oti yendese bumali ndiye atayang'anayang'ana aona kuti kwina tibwereka koma kwambiri bwanji tiyang'ane malaimo muno ndiye akuyang'ana anthu amene apereke misonkho nchifukwa akupanga broadened tax base kuti pena pamene anthu samapereka misonkho pambe operekedwa misonkho pamene pane misonkho muna 16.5 mwina tiwonjezere kuma cooperative anena ndithu kuti makampani amene samapanga ndrama 10 billion is it yes 10 billion ndiye kuti aisisano budget 5 mwenye ndingopanga point my last point my point is chonde mukatidula misonkhoyo kaigwiriseni ntchito bwino misonkho imawawa koma ukayiona kuti ugwira ntchito yabwino imakhala a relief umapereka usekerera koma misonkho ikamakupweteka ndikumaonanso kuti ukuko zinthu kuyenda ayi dziko la China 1970 lidali dziko losauka osauka koma chifukwa chakugwiritsa ntchito bwino misonkho pano it's first world very true ndipo anthu amachita onena kuti ifenso mutidule ma lectures amachita kuchita volunteer kuti chifukwa choti misonkho tikuona mene tiduleni ine ndimalize pamene popo Banda kuti atipipi nkhani iyi tikukambirana papayi nkhani yayikulu kwambiri mukayendesa bwino chumachi zinthu zambiri zibwera mchimachi zinthu zambiri zikuyenda there's so many moving parts because the economy is not performing kadi ya ku Malawi anthu kungoiona kadi ya ku Malawi pa tiru nkhawabiri imene ikhoza chita reject ikana siteki ali kadi yako timene Malawi ya defaulting zamanyazi tichokeko kumabisala so tiye tipange fix economy zinthu ena amene akupemphera m'mapilimo usinkhaniso zauje ni ndalama ndimene ndikuwauza moto kuti boma la DPP please fix the economy mukapanga zimene zinthu zambiri zingobwera munjoya kwambiri chifukwa amalawi tikuvutika chifukwa za nkhani za ndalama tikakonza ndalama zina zizosavuta kukonza koma kuenda ukhala discipline iyi takhati kumva kuti maustiti emeja mbuyo tipanga zako kuti magamu tazima 6 kolo kunyanya musangokhala nthongo lankhula zimene mwanenasi chifukwa kuna sweet talk kala ndikatu sweet talk kumalizana ma promises aja kuti gamu to jalo izima no thuko loko because 6 ikuvuta abe kuma sikwenda abe pano pamene isangwenda komwe pamene panso gona nkuphe sali kutali tikalankhula titsimvetsetsana ife sitingangobwera pano ndikungonena kuti basi anthu ngoyipa kapena kuti basi ino tadana ndi munthu mfumu suli ndifantoso azo gona nkuphe sali patali ndine Brian Banda awanda ndevu zamayi awanda alembi athu pano pa cathedral fa pano ndi archbishop ambuye wanda fikira sabata ya mawa tingoti mwakoma nonse and goodbye.